halo teman-teman, saya mau tunjukin kondisi depan rumah setelah hujan ya. Samping rumah itu banjir, depan rumah banjir, belakang rumah itu juga banjir ya teman-teman. Karena tadi kan hujannya deres banget ya. Oke, ini aku lagi santai di depan rumah ya teman-teman, sambil ngelihatin banjir, sambil liatin bocil-bocil yang lagi mainan air ya. Oke. Lang, galang. Nggak atus ya. Aku nggak kacemen. Aku nggak kacemen. Orang kacemen tapi keserunan. Kok iso keserunan nih loh. Bocil-bocil lagi mainan air ya teman-teman. Tak kasih tahu, tak kasih tunjuk. Nah, ini itu ada bocil yang lagi mainan air karena hujan ya. Terus itu ada galang. Nah, itu airnya. Ini dari teras depan rumah semuanya banjir. Karena tadi hujannya deras banget. Itu dari sini, arah sini. Nah, itu banjirnya. Karena hujannya deras jadi banjir banget. Mungkin di sana gotnya itu ketutup daun atau gimana ya, nggak tahu. Nanti biar dicek sama Pak suami biar airnya bisa mengalir. Tuh hujannya deras banget. Terus tak kasih tahu ini bunga-bungaku. Tampak seger. Terus ini bunganya lagi. Lang, kowe ndak kadem to, Lang? Galang. Enggak. Apa ndak jebeber? Enggak. Terus samping rumah ya. Samping rumah tuh juga banjir. Nah, sampai sana tuh banjir ya teman-teman. Tuh. Seperti lautan air ya ini depan rumah. Banjir nih, saya kasih tahu dari samping. Banjir banget. Sebelah sini juga banjir ya tuh. Ini samping rumah tuh juga banjir. Masya Allah airnya. Karena tadi hujannya kan deras banget ya teman-teman. Awas Lang, anaknya aku Lang. Galang, tuh bocilnya lagi mainan air di situ. Lagi salto-salto teman-teman. Hari ini yang daerahnya lagi hujan, siapa boleh komentar ya. Sama atau enggak kalau di daerah saya, khususnya di Desa Wonorejo, Kabupaten Tulungagung. Di sini lagi hujan. Tapi ini hujannya sudah reda ya. Suasana di desa setelah hujan ya kayak gini. Dilihat ya gotnya. Yuk aku nyemplung ya guys. Aku nyemplung ya teman-teman. Banjir. Tuh gotnya ditutupin sini ya teman-teman. Tak kasih tahu Pak Sukadi sing ngogrok-ngogrok. Nah, tuh gotnya. Bocor nggak Pak? Kok bocor? Tuh rumahku banjir dari sana. Lah iya wes lagi kok mlebu YouTube ku loh. Ganteng berarti.
Iki jane njaluk medhuk kene lho. Bendakne sing kene. Iki ki abang-abang ketutupan. Dicor kata kecor. Bulungane kan sakmene to iki. Karena sakmene lho. Iki. Iki ketar kene lho. Iki tak dodok dolek munggul iki. Lho lek mu ngogok-ngogok kok kono apa? Iya, terus kan jadi anu. Iya. Ngompi. Hah? Aku mau Inggris. Dilingkis siapa? Inggris anu apa sombong no apa mae epet ini. Pak Epet paling duwe. Lah iki bendakne suwi yo. Bendakne suwi. Kok bocor seneni wong-wong wae kok, Pak. Enggak. Ngapa? Iki teko sak ngene iki lho sak dengkul lho. Medhuk iki. Ngene iki lho. Ngene lho. Napa 40 cm yo. Tapi apa kok? Hah? Pasok kowe iki iki. Ya wis milih no. Wani nek rasake. Kono lek kono nek reseke. Kene. Iya gantol setengahnya rada gantol ngono. Bulungane iki cuwi kok iki. Tangan dilebokne ngene ra sedeng. Hai Sin. Banjir. Hah? Tuh banjir ya teman-teman. Rumah sederhanaku di sini sama suami sama nenekku ya. Ini banjir. Hah? Iki lo info banjir. Banjir. Halo ciwi-ciwi. Hai. Neng di. Tuh banjir. Banjir ya teman-teman. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.